proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Iti daytoy nga agsapa iti Biyernes sa eten nga gagayem ken kakabsat. Kablaawang kayo manen iti naimbag nga agsapa kada kayo amin. Nadanon manen ti oras tin tayo panagited iti panagdayaw ken ni Apo Dios. Ken kastamot iti tayo panagadal kadagiti sa una, sakbay nga aramiden tayo dagiti aramid tayo ti daytoy nga aldaw iten nga kakabsat. Isuga po na nga awisan kayo amin nga iturong yo ken lokatan yo dagiti radyo iti daytoy nga programa tayo kastamat kadagiti amin nga ag cellphone kakabsat. Awisan kayo nga lokatan yo iti Facebook you iti AWR Ilocosur Live. Ket iti panagadal tayo kakabsat iti daytoy nga agsapa sakbay iti suamin ket agtamad tayo pa iti panagkararag. Apo mi nga Diyos ken amami nga nailangitan ited mi Apo iti dayaw king kamanan ti daytoy nga agsapa iti kinaimbag mo iti tunggal may sa kadagiti amin nga tattao. Ta riniing na kami manipod ti kasipngatan ti rabii tapno ited mumanen kada kami ti baro nga lawag ken baro nga bihag. Ket sapay la po tasakbay mi nga aramiden ti amin nga mabalin mi nga aramiden ti daytoy nga aldaw ikumit mi ti bihag mi ka ken agadal kami pa yung muna kadagiti sasaom nga isuda ti mangted kada kami iti talged ken pampan nakapapigsa dagiti pamati mi kabayatan iting kam panagtuturoy. Pakawanan mapo dagiti nagkurangan mi tadagitoy tidawatan mi kaputinagan ni Apo Isus. Amen. This is your Adventist World Radio. Ti adalan tayo iti daytoy nga agsapa iten nga gagayem ken kakabsat na ibasar iti libro ti Matthew kapitulo 14. Nga iti daytoy nga kapitulo kakabsat maadal tayo ito'y no kasano iti dayjay chimpo nga ni Apo Isus ket nagna iti baybay.
No daduma ayatin nga kakabsat ket saan tayo nga magawidan. Nga datayo nga tataw kataglas at tayo iti bagyo ti biyag. Bagyo ti biyag ko na ta umay kada tayo dagiti pakasuotan ti biyag. Umay dagiti problema. Umay dagiti pagkasapulan iti naduma-duma nga pagkasapulan tayo iti daytoy nga biyag kakabsat. Ket no daduma kaslat tay saan tayon nga ammo no anyan ti aramiden tayo. Kaslat tay aglalasat tayo iti bagyo ti biyag nga adatay jay bye-bye nga nakalugan tayo iti barangay wano barko manuno kas pagarigan. Nga iti kasasad tayo kat adatay jay iti ting nga tirabii nga saan tayo nga makita iti anyaman nga igid. Ket kalpasan na nagpipigsa kakabsat iti daluyon. Nagpipigsa ti angin. Ket kaslatay awanan tinamnama. Ket itata kakabsat kayat kuman nga iturong tayo daytoy nga adal tayo. Iti sao ni Apo Diyos, iti libro ni Matthew 14, Kapitulo 22 hingga na jay 32 kakabsat. Ket daytoy nga chapter tapno maawatan tayong entarminti kakabsat masapol nga alaen tayong umuna iti background na kakabsat. Iti daytoy nga chapter ni Apo Isos ket agigyan karagiti kumbaga agigyan iti bantay. Ket masansan nga dagijay tattao ket isu ket sapsapulen dangat kan kanayon. Ta dagiti tattao kayat da nga mangeg dagiti napipintas nga sasao ni Apo Isos. Kayat da nga makita ken maimatangan dagiti milagro nga raramidan ni Apo Isos. Isu nga adu dagiti tattao nga mapanking kuana. Daddu makadakwada uray no adayo nga lugar ket magmagnada. Daddu makadakwada no ing kasapulan nga bumalasi da pay iti baybay aglugan dati barangay ket aramiden da kakabsat. Iti daytoy nga aldaw adu dagiti tattao nga immapay king kuana. Ket nakita ni Apo Isus ti kasasadda ket simnek da jay asina tamakita na nga kaslada may isa kadagiti karkarniro nga awan ti pastor na. So nga napan kadakwada. Ket indrugina kakabsat nga inadalan. Ket kalpasan ti agmalmalem nga panagad-adal kakabsat idi ko napaman agmalemen. Ket kuna dagiti adalan nga isuda ket pagawidenen. Ngem kuna ni Apo Isus nga saan nyo ida nga pagawiden no diket pakanan nyo ida. Muyo kakabsat ag problema dagiti adalan no nya ti pakanda kadagitoy agsipod tati bilang ti nakadado nga tattao ket na nasurok nga 5,000 nga tattao kakabsat. Isu nga iti pangbitan ti istorya kakabsat adda ti 5 nga tinapay ken 2 nga ikan. Ket isu daytoy tinayawat ken ni Apo Isus ket idi nga benendisyonan na ken idi nagyaman pinisipisi na pinakan na ida. Ket idi apaman nga napakan na dagitoy nga adu nga tattao kadagi idi nga nabsog dagitoy nga tattao imay dayjay kapanunutan kadakwada nga daytoy ti maysa nga propita nga imbawon ni Apo Dios. Daytoy ti maikari ken maiparbeng nga agari iti Israel. Nalabit daytoy iti imbawon ni Apo Dios nga mangilaksid kadakwada manipod iti pannakabalin ti turay iti Roma kakabsa. Isu nga manipod sadyay nga kanito
Kayat da nga pilitan ni Apo Isus nga agbalin nga isu ti ari da kakabsat. Ijay verse 15 ti John 6 verse 15. Ni Jesus nga rod idi naawatan na angan nga ni da umay ket alaan da apilitan. Daji sao nga pilitan kakabsat tapno aramiden da nga ari. Napan manen nga isu ijay bantay. Daytoy ti mangguyugoy iti kapanunutan dagiti tattao kakabsat nga numabalbalin. Alaan da ni Apo Isus pilitan da nga isu ti agbalin nga ari da. Taning kasuman nga maaddaan ti gubat manipod iti turay iti Roma. Awan ti parikot da nga pulos kakabsat apay. Gamin no yung kaso nga makigubat da ket magkaroon da ti bisin adda ni Apo Isus nga mangpakan kadakwada. No yung kaso met nga masugatan da manipod iti gubat adda ni Apo Isus nga mangagas kadakwada. Isu nga pilitan da nga agbalin nga ari ngem kakabsat. Saan da nga naawatan no anya ti panggep ni Apo Isus nga imayan. Saan nga tapno isalakan na dagiti Hudyo wenno Israelitas manipod iti naindagaan nga turay kakabsat no diket imay ni Apo Isus tapno isalakan na ti sangalubungan manipod iti pannakabalin ken ti turay iti naimbasulan nga panagbiag tapno isalakan na tayo nga agpay iti pagarian na. Isugarod nga idi nga makita ni Apo Isus daytoy nga panggep nga pilitan da. Isu nga tinamayan na dinismiss na kakabsat dagiti tattao dagiti multitudes ket kalpasan nga idi nakapanganda pinagawid na ida ket binagaan na dagiti disipulo nga kunana iti 22 iti Matthew 14 ket dagos ani Jesus pinilit na asumbrek dagiti adalan iti barangay ket mapanda nga umuno na iti sabali nga bangir ti baybay bayat ti panamagawid na kadagiti adu at tattao. Kita nyo kakabsat? Iti daytoy nga punto malemen isu nga ni Apo Isus ket kunana pinilit na dagiti adalan nga sumbrek da iti barangay tapno mapanda iti sabali nga bangir iti daga kakabsat. Kabayatan nga ni Apo Isus ket nagbati ket napanidye bantay ket isu nagkarkararag. Ije versikulo 23 kakabsat. Kabayatan na kakabsat nga ni Apo Isus ket adye bantay dagiti adalan kakabsat ket nalabit kakabsat sa anda nga dimngeg ken ni Apo Isus iti dadyay panangpilit na kadakwada nga apanda nga dagosen nga agbiyahe nga bumalasoy da iti bangir. Ta nalabit nga ni Apo Isus ket urayen da isuna nga agsubli di barangay tapno kadwada nga mapan nga magsipod ta saan da nga maruray isu nga napandan nga nagtravel kakabsat nga mapan iti sabali nga bangir kakabsat. Ngem daydi barangay idin ititing nga ti baybay sinabsabwagan na dagiti dalluyon tati angin sungad idi. Ket iti may kapat a panagbantay iti rabii ni Jesus napan kadakwada a nagnag na iti rabaw ti baybay. Makita tayo di versikulo kakabsat nga dagitoy nga adalan imbis nga nagtulnog da nga dagos ken ni Apo Isus iti panangibagana nga mapanda nga dagos ket saan da nga nagtulnog. Tanya tinapasama gamin kakabsat. Idi agngalay iti rabii imay tinapigsa nga angin kakabsat. Ket no umay ti angin, pumigsa met iti dalluyon kakabsat, dumaktol dagiti dalluyon. Ket aglalalo kakabsat,
nga dajay nga angin ket suni kunana no kuma dajay papananda sabsabatan da dajay angin kakabsat isu nga nagrigat iti ag trouble kakabsat iti dajay nga tiyempo. Nula kumata nagtulnog da nga dagos dagitoy nga adalan ay iten nga kakabsat. Nailiklik da kumata nyaman nga pagad wenno parikot iti baybay. Agsipod ta iti dajay nga oras kakabsat mangrugin nga mabuo dajay napigsa nga angin kakabsat. Tano alaan tayo iti kasasad dajay nga lugar, dajay nga baybay, iti dajay kaadayo, dajay nga igid, iti sabali nga igid, iti daytoy nga adal, iti daytoy nga kapitulo kakabsat. Mabalin laeng kuma kakabsat nga biyahian da dajay, iti talo laeng nga oras, iti dajay panaggaod da kakabsat, iti dajay nga barangay kakabsat. Ngem gapu iti panangitantantan, iti bilin niya po Diyos ket na pagad. Kumusta ti kasasad tayo no daduma? Dagiti ibagbaga niya po Diyos no daduma kakabsat ket saan tayo nga ipangpangag nga dagos. No adda ti italukatik ni Apo Diyos kadagiti puso kon panunot tayo, kangrunan na kadagiti bilbilin na. Saan tayo nga ipangpangag, itantantan tayo kakabsat. Ket iti pasamaken na, umay iti peggad. Iti saan nga panagtulnog iti pagayatan ni Apo Diyos kakabsat, peggad iti pasamaken na. Gamin ta dagitoy nga adalan, ti gamin pampanunutan da iti panagbiag da kakabsat ket no kasano iti panagbalinda nga agbalin nga kabiniti ni Apo Isus no inkaso nga ni Apo Isus ket agbalin nga isu ti arida no sino ti agbalin nga agsa di jay makinkanawan no sino ti agbalin nga agsa di jay makinkatikid ket dajay rikrik nada na upapay da kakabsat agsipod ta saan nga naibanag dajay panggep ken plano da nga ni Apo Isus ket mapan nga isu ti agbalin nga arida no dadduma adadagijay personal kakabsat nga karirik na tayo. Kaya tayo ti agbalin nga adati saad na, adati turay na, agbalin nga natan-o kiti daytoy nga biag kakabsat ket maliwayan tayo dajay panggep ken plano ni Apo Dios kada tayo. Kabayatan kakabsat nga dagitoy nga adalan ket addada ijay baybay nga agbiyahe. Ni Apo Isus ket adda jay baybay ket ay dajay bantay kuna kuma ket ti araramiden ni Apo Isus awan sa bali no saan nga agkarkararag. Iti panagkarkararag ni Apo Isus siya sinungay iti ikarkararagan na. Ikarkararag ni Apo Isus dagiti adalan na. Ikarkararag na tasapay la kumata makita da dajay us-usto nga nangibaunan ni Ama na kingkwana. Ikarkararag na ida tapno saan da kuma nga maiyaw-awan. Tapno itikas na kuma dagitoy nga adalan na ket agbaligidan to kakabsat iti masakbayan nga panggep nga kayat ni Apo Dios nga agpaay kadakwada. Ni Apo Dios pampanunutan na ida. Ni Apo Isus ijay bibig na isuti isarsarita na may papan kadakwada. Ijay panunot na sarsarita pampanunutan na iti agpay kadakwada. Ijay puso na adajay dagiti adalan na kakabsat. Itata kabayatan mo't nga dagiti adalan ket adadajay baybay. Kakabsat napalalon ti pigsada nga ipakat da aminan nga pigsada nga aggaod tapno iti kastakot makabalasyodan iti dajay sa bali nga bangir kakabsat. Ngem ti kunana ditoy ket iti maikapat panagbantay iti rabii
ni Jesus napan kadakwada anagnag na itirabaw ti bantay. Kakabsat, ijay sao nga maikapat nga panagbantay, dajay 4 watts kakabsat. Kaya't nangasawon at daday jay baybay iti maikapat nga panagbantay. 4 watts kakabsat kaya't nangasawon da jay. Nukas pangarigan dagitoy nga adalan ket indrugidan iti nagbiyahi iti agngalay iti oras iti alas 6 ta alas 6 kas pagarigan iti malem lumnegan ti init alas 6 ket no bingayen tayo iti oras aging gana iti sabali nga agsapa no kuma alas 6 gana alas 9 umuna nga panagbantay. Alas 9 gana alas 12 may kadwa nga panagbantay. Alas 12 gana alas 3 may katlo nga panagbantay. Alas 3 gana alas 6 isuti may kapat nga panagbantay kakabsat. Ket ditoy ibagbagana nga addada ijay maikapat nga panagbantay. Ket no kas pagarigan alaan tayo iti kabayag ti oras ijay kaaddada ijay baybay kakabsat. Agapan nga siyam aging gasa nga pulo nga oras iti kasasada nga dadajay bantay kakabsat ajay baybay. Ket napano namin nga pigsada no sika dajay kakabsat padasem maibuson ti pigsamon. Ti ganas na saan nga sumardeng dajay angin, saan met nga kumapsut iti dalluyon, saan dapay kitdi nga makita iti agsumbangir nga igid, aglalo ta iti dajay nga oras iti rabi kakabsat, ket saan isuti kasisipngetan nga paset iti rabi kakabsat, kadagijay nga oras. Ket kaslatay saan dan nga makapagpatuloyan, kasla maigibapon iti isuaminen kakabsat, ket iti agur-uray kadakwada awan sa bali no saan nga iti pannakapukaw. Nga magyaman tayo ita ni Apo Isus nga isu ti Apo ti baybay, isu ti Apo ti angin, ket napan kadakwada. Agyaman tayo nga idinto nga oray handa nga makita ni Apo Isus, ni Apo Isus ket makitkita na isuda isu nga ni Apo Isus kunana nangrugin nga napan ket isu na ket nagnag na iti rabaw ti bantay. Ket dagiti adalan idi isu nakita da amagmag na iti rabaw ti baybay. Naglagaw akunada al-alya daytoy ket gapo iti buteng nagikisda. Kayat kuban kakabsat nga italmeg, dajay sao nga nagbuteng da. Nagbuteng da ta tigapuna nakakita da iti maysa nga banag nga sanda nga ipagpagarup. Sanda nga pinanunot nga pulos nga ni Apo Isus ket kabalan na timag na ti baybay. Ket ipato da nga dajay nga nakita da iti kasipngetan ti rabii ket maysa nga al-alya. Kadagidi nga panpanawon kakabsat nalatak kadakwada iti makungkuna nga al-alya wenno pantum. Ta isugamin ti sursuro dagiti saan nga mamati kakabsat isu ti maipapanti al-alya. Ket idi nga nakita da iti al-alya nagikisda gapu iti buteng kakabsat. Ibagak kada kayo kakabsat, no umapay ti buteng ket maysa dayta nga karirik na. Nga no umapay ti buteng kakabsat, intaraminti nga awan nga pulos ti mabalin mo nga naimbag nga aramiden. Masyak kakabsat, haam mo nga ammo ti aramidem nga pulos. Iti lubong tayo ket nakadado ti tattao nga napalalo iti panagbubuteng da. Siya sino kada tayo kakabsat iti saan napay napadasan ti nagbuteng. Ket daytoy nga buteng
Ket dadaulan natin taraminti nga karir na no may ti panagbuteng ti panagbiag tayo kakabsat. Mabalin nga adu dagiti ibanag na nga mapasama kiti panagbiag tayo. Mabalin nga agsakit tayo. Mabalin nga madismaya tayo. Mabalin nga adu dagiti bambanag nga saan tayo nga maaramidan kakabsat nga naimbag. Ket iti panagbuteng no maminsan at dati dua nga saklawan na. No maminsan agbuteng tayo gapo kadagiti dua nga rason kakabsat. Umuna nga rason no apay nga agbuteng tayo gapo iti banag nga dayjay haan tayo nga am mo. Dayjay annun kakabsat. Annun. Kas pagarigan iti panagbuteng iti makungkuna nga annun. Agbuteng tayo gapo iti dayjay saan tayo nga ambu no han tayo nga ipagpagaro. For example, pampanuton tayo kas pagarigan anya nga tano anya ti mapasama kiti daytoy nga lubong. Anya nga tano umay iti gubat. Anya nga tano umay iti bisin. O anya nga tano umay iti didigra. Anya nga tano no maadda iti sakit iti uneg ko. Kas pagarigan maadda na kiti sakit nga cancer. Umay dagijay panagbuteng kadagiti bambanag nga san tayo nga ammo kakabsat. Dagijay sabali nga bangir agbuteng tayo kakabsat kadagiti bambanag nga ammo tayo. For example, na diagnose nga sika ket addaan ka iti sakit, addaan ka iti sakit nga cancer. Ket agdanag ka iti dayjay sakit nga cancer nga daking ka agsipod ta anya nga iti pangalaam iti gastusem kas pagarigan mapan ka ag-undergo iti chemotherapy, mapangka di hospital, nagnina iti gastusen na anya nga tano kas pagarigan saan ka nga makalasat ket matay ka. Adu nga bambanag kakabsat dagijay mabalin nga mapasamak nga mabalin tayo nga pagbungan. Agbuteng tayo gapu iti dua nga rason dayjay umuna agbuteng tayo kadagiti bambanag nga saan tayo nga ammo ken kastamet agbuteng tayo kadagiti bambanag nga ammo tayo. Kasramon la dayjay panagtalek kakabsat. Agtalek ka iti dayjay tao nga amamom. Ken saan ka nga agtalek iti dayjay tao nga amamom at the same time. Ken saan ka met nga agtalek iti dayjay tao nga saan mo nga mammo. Bali agtalek ka iti tao nga mamom ken saan ka met nga agtalek iti dayjay tao nga saan mo nga mammo. Ket gapu ta dagitoy nga disipulo ket aglagaw da kakabsat. Aglagaw da. Ta nakita dati alalya. Halos nalipatan dan kakabsat da jay banbanugdan nga aggagaudan ti siya muno sa nga pulo nga orsen ijay baybay ket idi nga nakita dati alalya adda kakabsat nga naglagaw da. Ngem ni Apo Isos, saan nga nagtagtagari, nagnagnalat nga kaslatayhan nga nakita. Ngem idi apaman nga ni Apo Isos ket kaslatay labsan na ida, ti libro ti Desire of Ages, makita tayo jay kakabsat nga idi apaman nga lumasat uno lumabas ni Apo Isus ijayanda isuna ket na-recognize da isuna. Nalasin da. Ket idi nga nalasin da ni Apo Isus ket kunana ditoy ket dagiti adalan idi isuna kita da amagmagna iti rabaw ti baybay naglagon da kung kunadal alya daytoy ket gapoy ti buteng nagikis da. Ngem ni Jesus dagos sa kinalsauna ida kunana, agtalged kayo. Siyak, di kay agbuteng. Kakabsat, iti antidote, iti sao nga buteng, iso da jay
saan nga agbuteng. Kanayon nga ibagbaga ni Apo Diyos kada tayo nga peace, be still, agtalged kayo. Ket idi nga nalasinda ket ni Pedro singmungbat ket kunana ken kinkwana Apo no sikang arod ibilin mo nga umayaking ka tapno magna itirabaw dagiti danom. Ket kinunana umay ka. Ket dimsag ni Pedro iti barangay ket nagna itirabaw dagiti danom amapan ken Jesus. Kayat nga sawan, gapuy ti dayjay panamati daytoy nga adalan nga isu ni Pedro, idi inawis ni Apo Isus nga umay ka, dimsag ni Pedro di barangay ket mangrugin nga magna. Nagimbagen kakabsat, iti maysa nga tao nga mapadasan namet, iti magna nga kaslakan ni Apo Isus iti rabaw ti baybay. Ket idi apaman nga magna ni Pedro nga kumitkita kan ni Apo Isus ket nakapagna iti sumagmamano nga addang kakabsat. Ngem idi apaman nga magkita na ni Pedro dagiti daluyon. Ket isu ket nang linged iti nagbaetan ni Apo Isus ken isuna. Imay kingkwana iti panagbuteng kakabsat. Ket idi may kingkwana iti panagbuteng mangrugin nga lumned manen mangrugi nga lumned ni Pedro kakabsat. Ayetin nga kakabsat. Iti panagpamati tayo, masapul nga ituon tayo dayjay panagkita tayo ken ni Apo Isus laeng. We should have to fix our eyes on Jesus alone, kakabsat. Tano kumita tayo iti sabali nga malaksid ka ni Apo Isus kakabsat. Isudadjay maiyaw-awan tayo. Lumned tayo iti ni espirituan nga panagbiag. Mapukaw tayo dadjay inanama tayo. Mapukaw tayo dadjay panagpamati tayo kan ni Apo Isus. Ket maiyaw-awan tayo, ket mapukaw tayo, iti dalan tayo ngagturong ken ni Apo Isus. Gamin daytoy nga lalaki no dadduma, nalabit nga idi nga makapagna, nalabit nga addadjay kaririknana, nga idi nga makapagna, addadjay panagpalangwad no dadduma iti puso na daytoy nga Pedro, nalabit malaksid kadadjay daluyon, mabalin nga kumita pay kadagiti adalan na nga kunana oray siya ket mabalin kumot ti magna. No dadduma umay kada tayo iti panagtangsit into no umay kada tayo kakabsat dayjay progreso iti panagbiag. No umay kada tayo dagijay laing turay nga adda kada tayo umay dayjay karirik na nga kumita tayo iti bagi tayo sa tayo kumita kadagiti sabsabali nga kunan tayo nga ni naglaing akmet. Ket no makita tayo daytoy nga kababalin iti naimbukudan nga kasasad tayo kakabsat, isu dayjay mangrugi tayo nga lumned. Ngem ti pagimbagan na kakabsat ni Apo Isus ket saan na nga binaybaan ni Pedro. Ngem ni Jesus dagos akin ang sa unay da kunana di kay agtalged kayo. Okay, verse 28 ket ni Pedro simungbat king kuana kinunana Apo no sikang arod ibilin mong umaya king ka amag na iti rabaw ti danom. Ket kinunana umay ka ket dimsag ni Pedro idi barangay ket napan iti rabaw dagiti danom amapan ken Jesus. Ngem idi nga nakita na ti angin nagbuteng ket idi nga mangrugi nga lumned nagikis ako na. Apo, isalakan na. Intun chimpo kakabsat. Nga datayo ket lumned tayo iti na espirituan nga panagbiag. Intun makita tayo nga wantun ti kabalan tayo nga pulos. Intun inaramid tayo ti amin nga kabalan tayo ket saan tayon ton nga makapag layunan. Ket inton
iskis tayo ket awagan tayo tinagan ni Apo Isus. Ket kuna tayo kingkuana, Apo, isalakan na. Ni Apo Isus inayaban na tayo, tapno iti kasta, saan na tayo nga baybayan kakabsat. Ket dagos nga ni Isus, inunnat na iti imana, ket iniggaman na, ket kinunanaking kwa na, o sika, abasit ti pamatin. Apay-apay nga nagduado ka. Kakabsat, ti gapo nga lumned tayo, iti na espirituan nga panagbiag, intun mapukaw tayo dadyi pamati tayo. Intun umay kada tayo ti panagdwa-dwa. Intun dagiti patpatyin tayo manipod kadagiti sasaw ni Apo Diyos iti nasantuan nga kasuratan. Umay tun ti panagdwa-dwa kada tayo. Agpaypay sumut lang kadi nga daytoy nga pamati nga inawat mi ken ni Apo Isus ket agpaypay sumut lang wenno saan. Umayon dagiti panagduada. Ni Apo Isus makitkita nakman lang kadi. Ni Apo Isus ket sigurado met lang kadi nga ited na dagiti kasapula. Ti kuna ni Apo Isus ni Ellen G. White iti surat na kunana. Awan ti mabalin tayo nga pagbukngan. Malaksid no laeng tamalipatan tayo ni Apo Isus nga itin na palabas isu indalan na tayo. Kakabsat, no iti napalabas nga panagbiag tayo ket binaybayan na tayo ni Apo Diyos. Isu siguro. Ngam no, iti napalabas nga panagbiag tayo ket makita tayo nga ni Apo Diyos ket sana tayo nga binaybayan. Awan garud kakabsat iti rubbeng nga pagdanagan tayo iti masakbayan. Numuna kakabsat, iti nasantuan nga kasaruatan saan na nga inkari kada tayo, iti natalin na ay nalinak nga masakbayan kakabsat. Iti masakbayan tayo kakabsat ket nakarkarupay nga bagyo iti biag iti umay aging gana nga agsubli ni Apo Isus iti may kadwa. Saan mo nga panunutin kakabsat nga kalpasan ti COVID-19? Kalpasan kadagiti rigrigat ti daytoy nga panagbiag ket aglinak to ket awanton nga pulusen haan kakabsat. Mangnamnama tayo nga iti masakbayan tayo kakabsat ket adu dagiti naipadto nga rigrigat nga pasamaken ti panagbiag. Ngem agyaman tayo kakabsat ta oray no iti tenga ti bagyo ti ayan tayo. Oray saan tayo nga makita iti masakbayan. Nagsipnget ti lubong nga pagbibiyagan tayo. Nagpigsa ti angin. Nagpipigsa ti daluyon iti panagbiag tayo kakabsat. At dadyay ni Apo Isus nga magmagna iti baybay. Ket oray pay intunulumned tayo kakabsat. At dadyay ni Apo Isus tapno iyon na ti imana tapno tag-ay na tayo kakabsat. Isu nga dadya kanta nga love lifted me ni Jesus in tag-ay na. Intun umay dagiti parikot ti panagbiag tayo. Umay dagiti problema. Umay dagiti saksakit. Umay ti problema ti pampamilya. Umay dagiti tiyempo nga awan dagiti kangrunan nga kasapulan kakabsat. Haan tayo ngagdanag, kuna ni Apo Isus, it is I, be not afraid. Peace, be still. Tiday ito ngagsapa kakabsat, umanay kumadag ito nga adal, nga mangtadmanan kada tayo, iti tal na iti puso tayo, tani Apo Isus, iso ti mga iwan, kada tayo iti daytoy manen ngal daw, agkararag tayo. Agyaman kami Apo Diyos iti kinembag mo. Agyaman kami kadagiti kapadasa mi dadada kadito irabaw ti daga. Dagiti kapadasan dagiti adalam nga no daduma nagdakkel ti panagduadua daking ka.
Nga mapo imay ka iti daytoy nga lubong tapno impay mo ti ayat mo. Panangaywan mo iti tunggal maysa kada kami. Narik nami ken nakita mi iti ay panagayat mo Apo Dios. Nga umay man dagiti bagyo ti panagbiag, dagiti pakasuotan ti daytoy nga biag. Ngem Apo, sika ti Apo ti baybay, sika ti Apo ti angin, nga mabalin mo nga pagkalma na Apo iti panagbiag mi. Ket oray pay nulumned kami, sika itagay na kami. Bendisyonam garod Apo daytoy nga nadalmi ken bendisyonam Apo amin nga nagdengeg. Ited mo Apo iti bangar, iti tunggal kararwa kadagiti amin nga nagdengeg ti daytoy nga agsapa. Pakawanam Apo dagiti nagkurangan mi, dawatan mi daytoy tinagan ni Apo Jesus. Okay, ito'y manen nga naglipas ti programa tayo, ti devotional tayo, ti daytoy nga agsapay, atin nga gagayem ken kakabsat, iti kabsat yo, Brother Rodrigo Sinin. At ito'y mati, kaabay ko nga isu tinanos nga mangimatmaton iti istasyon ti radyo tayo, awan sa bali, nohan nga ni Pastor Arman Sambihon.